Bethan dwi, un o swyddogion prosiect Arloesi Gwynedd Wledig, a chroeso i'r siop pop-up gyntaf yma yng Nghanolfan Gymdeithasol Bro Ffestiniog. Do'n ni wedi bod yn gweithio gyda'r Pwyllgor i wneud defnydd arloesol o'r ganolfan, gan ddarparu gofod i busnesau bach heb le i werthu eu cynnyrch yn lleol ar yr un pryd. Mae gennym 3 busnes yn y siop heddiw, sef Ogla Neis, Toby's Tales a Maith Natur. Maen nhw i gyd yn gwerthu nwyddau hollol wahanol, o gan hwylle i nwyddau cartref a hyd yn oed anrhegion bach i'ch cwn. Enw fi di Sian Humphreys. Dwi'n gwneud torion cwyr ers tua 2 flynedd erbyn rwan. Mae gyd yn cael ei wneud yn y cartre, cael ei dollti gyda llaw hefyd. Bydd y siop pop-up yn help mawr i hyrwyddo y busnes a hefyd gan obeithio cael fwy o bobl lleol yn ei prynu. Busnes Maith Natur wedi cael ei gychwyn eleni, mis Mehefin eleni, a mae'r cynnyrch i gyd ar sail pethau dwi'n hel o'r cefn gwlad Cymru. A dwi'n gobeithio bod y siop pop-up yma yn mynd i ddenu fwy o bobl i weld beth sydd ar gael gyda i a pawb arall, cos mae yna bethau diddorol iawn yma ni'n gwybod amdan. Gobeithio eich bod wedi mwynhau gweld y busnesau hyn heddiw, a chofiwch ddod draw i'w gweld eich hun tro nesaf ar y 12fed o Dachwedd a bob yn ail dydd Gwener wedi hynny. Neu, os ydych chi'n fusnes heb ofod eich hun i werthu'ch cynnyrch, yna cysylltwch â ni i gael archebu lle yn y siop pop-up nesaf.